Menetlusalusel isikul on õigus kaitseabile. Mida varem sellest öeldakse, seda parem. Menetlusalusel isikul on õigus kaitsega ühendust võtta alates tema kinnipidamisest või muu esimese menetlustoimingu tegemisest. Menetleja peab isiku kinnipidamisel või muu esimese menetlustoimingu tegemisel võimaldama menetlusalusel isikul kasutada tema olemasolevaid sidevahendeid kasutajaga ühenduse võtmiseks. Kaitsja võib osaleda kaitstava menetlusaluse isiku suhtes läbi viidava menetlustoimingu tegemisel, kuid tema mitte ilmumine ei peata menetlustoimingu tegemist. Kaitse osa võttalates kohtumenetluses on kohustuslik, kui menetlusalune isik on 14-18 aastane või ta ei ole psüühikahäire tõttu ise suuteline end esindama. Kaitseks võib olla advokaat või menetleja loal muu isik, kellel on omandanud õigusõppe suunal vähemalt riiklikult tunnustatud magistrikraadi, sellele vastava kvalifikatsiooni või sellele vastava välisriigi kvalifikatsiooni.